Me koj niam, luag tej mus ua zog Kaus Lim nroo ntws xwb, ntshe koj xav mus heev lawm pob. Kuv thov txim ntau nawb qhov kuv tsis pub koj mus na. Twb vim yog thaum ub kuv tau cog lus rau koj tias yog kuv yuav tau koj, kuv yuav hlub koj, kuv yuav ua lub kaus roo tshav roo nag rau koj, kuv yuav nyob nraim ntawm koj ib sab, kuv yuav saib xyuas koj txhua lub sij hawm, kuv yuav hlub koj mus kom txog hnub kawg. Yog li ntawd koj mus ua zog rau Kaus Lim, koj mus nyob deb, nruab hnub kuv saib tsis cuag koj, hmo ntuj kuv xyuas tsis tau koj. Yog li ntawd kuv ntshai tsam lub ntuj tsis zam txim rau kuv xwb. Yog koj ces siab tsis loj siab tsis dav, tsis zoo li luag tej txiv li os. Koj puas paub na, kuv tsis tau mus Kaus Lim mas kuv nyuaj siab tshaj plaws li na. Kuv tej phooj ywg luag tej mus tag lawm, lwm hnub luag tej rov qab los txog, luag tej muaj nyiaj tag, tshuav koj wb tseem txom txom nyem es koj tsis ntshaw lawv li los? Peb ua neeg nyob, leej twg los yeej xav kom muaj nyiaj xwb, tab sis yog koj mus Kaus Lim lawm, kuv ntshai tsam lub ntuj tsis zam txim rau kuv na. Txawm hais tias koj tsis tau mus ua zog rau Kaus Lim los wb mam rau rau siab pub wb tus maum npua, tej zaum wb lub neej yuav tsis txom nyem npaum cas thiab. Ab yog, tib tug maum npua ntawd xwb es niam ua tau rau muaj nyiaj tau li cas na? Wb mam rau rau siab pub wb tus maum npua ntawd thiab, kuv mam muab kuv ib choj ob kis coj mus pauv, es wb mam coj mus yuav ib daim teb, wb mam li mus ua ib daim teb qos, wb rau rau siab ua teb qos, ces tej zaum nws yuav pab tau rau wb lub neej, wb yuav tsis txom nyem npaum cas lawm thiab los mas. Ab yog, yog koj tsis pub kuv mus ua zog Kaus Lim ces tej koj, koj mam ua koj xwb, kuv tsis nrog koj ua li na. Yog kuv tsis pub koj mus ua zog Kaus Lim, ces koj txawm tsis nrog kuv khwv no los? Teb chaws Kaus Lim thiaj khwv tau nyiaj xwb los? Nyob teb chaws no khwv tsis tau nyiaj los? Teb chaws no los yeej khwv tau nyiaj ib yam na. Kuv paub zoo lawm na, qhov koj xav xav mus Kaus Lim ces twb vim yog koj tej qub hluas nraug mus dua tid tag lawm, es koj thiaj xav xav mus saib nej puas sib ntsib sib pom, es nej mus ua nkauj ua nraug lawm tim teb chaws Kaus Lim xwb los mas. Kuv yeej paub zoo lawm na, qhov kuv hais koj npaum cas los koj yeej tsis zoo siab li, ces yeej yog li no xwb ntag na. Cas koj yuav xav phem luaj rau kuv na? Kuv yeej tsis liam li koj xav kiag li na. Thaum nyob tim no, koj yeej xav hais tias koj yuav ua neeg zoo, koj yuav ncaj ncees rau kuv, tab sis koj mus deb kuv lawm, ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis, koj lub siab yeej hloov lawm, koj yeej tsis xav li qub lawm. Thiab tsis tas li ntawd, nej mus ua zog rau tid, nej mus nrog luag tej txiv los yog nrog tej hluas nraug ua ke nrwb nraim cuag niam txiv xwb. Yog luag xav deev koj, luag ua zoo rau koj, ib hnub dhau ib hnub, ib hlis dhau ib hlis, koj yeej swm luag lawm, thiab koj ncaim kuv mus ntev lawm ces koj yeej xav sib deev. Ces yog luag taij deev koj zaum ib txawm koj tsis kam koj cem luag ntsej muag dub nciab no los luag lo lus taij deev koj, koj yeej khaws nraim rau koj nruab siab xav lawm ob peb hnub. Luag rov taij koj ua dua zaum ob koj txawm tsis kam no los tsaus ntuj koj los pw koj yeej ua npau suav toog pom luag muab koj deev, koj tsim los koj tej pob tais yeej ntub ntsuav xwb. Ces koj yeej xav tias npau suav xwb twb zoo npaum no, yog muab kiag rau deev ntshe haj yam zoo no ces koj twb muaj muaj siab rau luag lawm. Ces yog luag rov taij koj ua dua zaum peb, koj lam teb rau luag tias koj tsis kam tab sis koj lub ntsej muag luag ntxhi xwb, ces luag muab koj mos ntho koj yeej nrhab hlo rau luag ua xwb. Tej no ces kuv tus npawg Txawj Nplhawb thiab kuv tus npawg Txawj Phom lawv twb piav qhia kuv tag lawm. Lub neej mus nyob txawv teb chaws, tsis hais poj niam txiv neej mus txog tid ces yeej mus ua nkauj ua nraug. Tus poj niam twg yog mus nyob txawv teb chaws rov qab los tsis tau sib deev ib teg li, ces tus ntawd yog tus dab tuag tshaj plaws, txiv neej tsis xav deev xwb. Tej no lawv twb qhia kuv tag li lawm na, kuv yeej tsis pub koj mus li nawb. Koj tib khib npaum koj es ua cas koj niaj hnub mus tham hluas nkauj na? Ntawm koj tsuas yog koj txoj kev xav xwb, koj twb mob siab thiab khib npaum koj, es koj niaj hnub mus tham hluas nkauj rau kuv ntsia, koj tsis paub hais tias kuv mob siab tshaj na. Koj xwb thiaj muaj siab muaj ntsws los kuv tsis muaj siab muaj ntsws los? Hais txog qhov ko, lub ntuj yeej tsim peb cov txiv neej los kav ntau tus poj niam, ho lub ntuj yeej tsim nej cov poj niam los tsis pub kav ntau tus txiv neej. Yog li ntawd koj kuj yuav tau ua siab loj. Qhov kuv hais li no, koj sim saib me, tej aub tej dev, tej qaib tej npua, tej nyuj tej twm, tej tsiaj no na, luag twb tsis txawj hais lus na, yeej tsis pom ib tug maum yuav mus kav tag tsheej pab phaw, los yog ib tug poj mus kav tag tsheej pab laus na. Tsuas muaj ib tug laus thiaj coj tsheej pab poj, tsuas muaj ib tug phaw thiaj kav tsheej pab maum xwb. Qhov txiv neej mob mob siab no koj sim ntsia tej tsiaj tej txhu ntawd me. Yog ob tug txiv los koom ib tug maum ces kawg sib nraus, saib tus twg swb sib ncaws, saib tus twg tais tus twg yeej tus ntawd kav xwb, tus twg swb ces tsis tau kav. Tej no ntag lub ntuj tsim na, Yawm Saub tso los na. Txawm tias kuv tham hluas nkauj me ntsis no los tej no yog lub ntuj tsim, Yawm Saub tso cai na. Es koj mus khib kuv mob siab kuv npaum li koj, ces koj kuj ua tsis raws li Yawm Saub txoj cai lawm ntag hos.